إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل. أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgr fãa gɩs beene Wẽnnaam, bark fãa gɩs sõmd Wẽnnaam, d pẽgd Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngre, d kota Wẽnnaam kãnegre, d kota Wẽnnaam t'a yaaf zunub rãmba. Soab n kãneg yɛl ninga yẽ soab n paam kãneg sẽn pidi Wẽnd sõngd Wẽnnaam kãnega. Soaba sẽn menems ning nengẽ, yẽ soab me la menemda Wẽnd zãagd Wẽnnaam me nengẽ. D maana kaset soaba yaa yel naaneg tɩ tar ka be ne leb n maan kaseto tɩ zĩ-soaba Mohamad alayhi salatu wassalam b yaa Wẽnnaam yem-sõngo, ya Wẽnnaam tɩ tʋʋma la paas b pʋsgo la b tɩlgre bãmb la b zak rẽmba la b soaabse la pʋgdbã fãa gilli na n tõg tãam zoom daare fãa gilli loog n poore n ningda taab salem ya lislaamã bing salem kot Wẽnnaam tɩlgre la yolsgo albarka. Wẽna tɩlgdo, wẽna yolsdo, wẽna paas gilla fãa albarka. Del ya Wẽnnaam sɩlg sõngõ tɩ leb n paam taab rũndã dimaasã ya masjid Bayan pʋgẽ na n tẽeg taaba ne Wẽnnaam goama. D kot Wẽnnaam tɩ b na maan zĩnga barka. Nabiyaam alayhi salatu wassalam kolgd lame tɩ zĩnd bãmba la a taaba. Wẽnnaam getlame tɩ malɛgse n karg n kobg kaamdbã. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna karg kobgdu malɛgs sẽn kɩ yaa yolsg malɛgsa. Nabiyaamã le kolmd lame tɩ karem bãmba la a taaba Wẽnnaam sikda yĩ-yõgd. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna sikd yĩ-yõgd. Nabiyaamã le kolmd lame tɩ karem bãmba la a taab tɩ zĩnig zĩig ninga Wẽnnaam tẽegda b rãmb yelle n saase. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna tẽegd yelle. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan zĩnga barka. Wẽnna wolbd fãa gilli n kõ zĩnga yel-sõma. Wẽnnaam da maan pʋgẽ ne tɩ na n kõm zĩnga yel-sõmde. Rẽnd ya sʋgl Bakara pʋgẽ ya la ket n sõs ne taaba. Rẽnd la karen sẽn dooge d sõsa ne taaba yɛl ka tɛk zugu sẽn yɛɛ pʋgẽ la yahud dãmb sẽn wa bao beem ne Wẽnnaam bõn-naanse yaa nin-wagla bɩ yaa malɛk wagla la yɛta tɩ bãmb baoya beem ne wala malɛka Jibril dãmba. Rẽnd tɩ Wẽnnaam me maan wãna, Wẽnnaam be bẽneg beem neba la Wẽnnaam wilgi tɩ Wẽnnaam me yaa bɛya ne nin-ninsi n dɩk bãmba n maana a bɛɛba. Rẽnd tɩ yaa karg nedo tɩ ned fãa a ra wa rɩ beem ning sẽn pa na n napa ye. Rẽ nabiyaamã salallahu alayhi wasallam sɩdga koɛɛ-kãngã a goam pʋgẽ n yetɩ bõe tɩ Wẽnnaam yeelame: man aada li waliyan faqad adantuhu bilharb. Ned ning sẽn wa n maan beem ne bãmb Wẽnnaam lall n taaga ya wa déclara zabr ne bãmb Wẽnnaam. Rẽ tɩ nan bãmba legs koe baa tõnd ãdem-biis ne taaba fo mengã zãage wa yõk lislaam fo lislaam taab n na n belg beemã zugu baa tɩ sã n tara zogdo n pa nong fo tara fo zabda ne beem ninga n be ne yãmb ne taab sʋka, amma fo rɩk fo lislaam taag me n maan fo baya fo pa me a tõkr ne Wẽnnaam ye tɩ fo na wa rɩka ned ning sẽn tar tõkr ne Wẽnnaam tɩ ya Wẽnnaam la n wa maan f bɛ wa bao yell n kõ f meng ye. Rẽ lislaam pa menegda beem, yaa beem menega ne lislaam taag wẽna zãagem ne beem ninga sẽn pa nafda. Wẽna maan d wũndu tɩ b yaa woto tɩ d karema taab karem sẽn loog n tar tõkr ne tɩɩmã yelle tɩ shɛtaambã sẽn dag n yɩ n karem nebã tɩɩmã tɩ bãngdbã wilgi tɩ tɩɩm zãmsgo a rɩk n wilg neba a yaa bũmb ning yaa haram Wẽnnaam diinã pʋgẽ. Fo karem tɩɩm n bãng maa fo rɩka n wilg neba yẽ fãa bũmb ning yaa haram. Bãngdbã pa yos taab n nu ye rɩk n tʋgame haya la a kɩfrem sã n dɩka n na n tʋm fo menega tʋʋmã ya kɩfrem, amma fo yõk taab zĩig ninga yaa la ned sẽn karem tɩɩm bala yẽ me karem la mim bala a pa rɩka n na n tʋme yẽ soab ya kɩfrem be yõs taab n be. Amma karengã la rɩk n wilg taaba tɩɩm kareng ya bũmb ning ya haram. Yel-ãnga sẽn dig tɩ d zoe n bas tɩɩmã a wilgd la d na n dɩk n kogl d mense tɩ d mim tɩ d bee zamaana tɩ bãasã yaa ka tɛka bɩ maana zĩn-dãmb bãas be be bãas sẽn yaa tik rãmb bãas be be ne zamaana me n fɩɩg ne yel-yaals wʋsg pʋa tɩ sõm ne lislaam fãa gilli la mam n paam loog ninsi nabiyaam sẽn dag yɩ n kambme tɩ yaa koglg ne a meng alayhi salatu wasalam la fo me ra yaa lislaam n kẽnd woto bala n kong wala azkar dãmb ninsi la doos ninsi lislaam tɩ yɩ wala y beoog n karme tɩ y gũudum ne a ye wala fo sã n kong d bãmba la a taaba a tõe wa yɩ sababu tɩ fo zoe n kẽng zĩig ning fo kɩta koodgra kẽngã ye y mim tɩ puka wʋsgo yã soab puka ka yã soab puka ka tɩ bãmb menga yaa sababu tɩ bãasã sẽegd ned fãa fãegda zĩn-dãmba tɩ lebg kiliãam rɩd bãmba sã n sẽebga maan pʋgẽ tɩ yãmb pa paam pugl tɩ n na n kogl yãmb neba yãmb menga tõe wa paama baase lislaamã me yaa la pa sagl yãmba tɩ y kẽng be tɩ tɩm ye rɩd ned fãa maoonga doos wala nabiyaam alayhi salatu wasalam ra yelle la sã n vẽe beoogo a karemda doos yaa wʋsg tɩ yaa gũudum ne wala nabiyaam sã n da yik beoogã yetɩrame asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم إني أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. Doog n koay koɛɛga tɩ b yaa rem n soeeg Wẽnnaam la a pẽg Wẽnnaam tɩ bãmb beega beoogo tɩ naam fãa yaa kos Wẽnnaam ne neer sẽn be daar pʋgẽ la a kos Wẽnnaam ne neer sẽn na n wa daar poore la a re kos Wẽnnaam gũudum n yɩ daar wẽnga la wẽng sẽn na n wa daar poore tɩ daoog ning n karema tɩ b yaa baasame yeele yaa ned pa vẽegd beoog n karem yẽ wã rẽlame tɩ Wẽnnaam gũã n yi zĩig sheetaam tɩ kõta kaseto neb sẽn yaa rʋk wẽmba bãmb mi n karem baan ninga tɩ zĩna mengã wa gome zĩna goma ne yẽ n kõ yẽ kiware tɩ yẽ na n dɩka alkaul ne yẽ na n yii baadẽ wã la yẽ na n wa kẽ karemdo tɩ karemdã kõ sore fo tõe n yii baadẽ wã wa kẽ mam tɩ yel ka be rẽ sẽn yɩ bilfu zĩna lebg n yãbem tɩ yẽ sʋka la a yeele kɩrʋmda daara zĩnd pa tõe n kẽ fo wã karemde bala fo karem nabiyaamã daoog ninga sẽn wilga yẽ la bʋgo la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir sɩd fãa yaa konga d zãms bãmba la d pa kongd zãms bãmba la a taaba t'a yɩ gũudum nede daga wa kɩg zĩig ninsi n na n wa yɩ zũnug nedo tɩ d meng tõe n yika bãasã n tog n pa be tɩ fãa gilla d kot Wẽnnaam tɩ wẽna maan gũudum wẽna togl d dĩnda togl sõnga rẽnd wãnda fãa yaa tɩ tar tõkre ne karem sẽn roogã rũndã dɩkd suratul baqara aya 21 zĩigi aya 21 zĩigi aya ning yetɩ ma nansakh min ayatin aw nunsiha rɩd d na n sɩng be n kell karengã tɩ Sheikh Husein barakallahu fikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. وهو محسن فله أجره عند ربه. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Nasala kelga ti ayam nimi dundawa sinda limana saho min ayatin aw nunsiha lil ayam ni sinna dundawa ya mansan bi alquran ko ya yi winna mi hikmo da winna min ma ngui la le sol ga yimsa ela winna mi wayni mi wani masala alquran ko na budo alquran ko wakat sari kisari mayum sari la wannan le ba wani buda to le to wani spuni nda bebe ya kudra taya bangri ya alquran mi bangri ta bangri mi important to kon ta teka tibala ko sanya wala alquran maana yakda fatar bangri eni bangkang buntina ke wal mansuha kutun wal duga be maana wa yakal ko ni wala masal to sigi ingi da yelle eti ma wala yuma wana ma kisa wana ti alquran le mo sigi ya yeti yelli nda ngi daga ale wa halal ma yelli nyam nda ya halala o gida ram tele wa haram e ti bangkanga atogo ya important ne wala tafsir ko ti sahab sare yeme mpugne bangkanga di pone siyele ti wen ni wen na to su inna aya wo aya si alquran ko en to patin su in asiriye da Ali ibn Abi Talib awa piyo wa net zin Qur'an mana ta su zama wanje yalla sun ko tay alquran mana woto ami bangkanga mi bangni ko dinasi wala mansuha ya atara be mi sida yimta san patara be no yeme nga halka me la na li halka kan tarati yere me hukum ni nga hukum kan tuya me pale to ni bunni tuya me pale to ni ti wanna mi hikma roto la wanna mi raba roto la tin wa ni li le bo me mo ti la nda ngira ale ba halal ma ila nda ya woto wa atima ko. Yẽ kɩt mosã tɩ yahud dãmba b wa n sãbs nebiyaam alayhi salatu wassalam, bɩ nebiyaamã biisã goas ya lislaam. B beelem tɩ bãmb pa fasemda Mohamad ye, bãmb pa fasemda Mohamad ne a soaba la yɛla yĩnga. Yãmb sẽn kẽ wa sagl nebã ne yɛl yaa lebg wã beebeege tɩ yel ning tõnd da sagl yãmba bas yã, tɩ Wẽnnaam na sik aya kãngã n lek-ba n wilg tɩ Wẽnnaam n soa shari wa Wẽnnaam n maanda n dat rɩd naas n kolmã sʋʋsã bãngre a yaa bãmb sẽn yalme. Tɩ sã n yet tɩ na n sɩka mosã yaa bũmb ninga aya ninga n maan wãna n dag n be be hukum ninga buud ning n dag n maan wãna n dag n wa rẽenemã wa pipi wã wa tɩ b ra tʋm ne maan sʋʋsã mosã la buud ning n wa yaoolem wa na n yẽes boor kʋdra rẽnd tɩ sã n ya wala n tar tʋk ne wala alqur'ana tɩ wala nabiyaam alayhi salatu wasalam hadisa wilgame tɩ naas n wala maan sʋʋsã a pʋyame n ta wala zĩisa a naase wakat ninga alqur'an menga n wat n yẽes bʋʋda wala Wẽnnaam menga n gom alqur'ana pʋgẽ n da tabl bʋʋd ninga tɩ alqur'an meng lebg n wa ne aya to n wa yẽes bʋʋd kãngã yẽ bilg koɛɛ-koɛɛga. Y mikame tɩ tõnd sheriba pʋgẽ pag sã n dag n maan wãna, pag sɩd sã n dag n maan taalem, sheriba rag n boome t'a na n zĩnda bõe al-idda yʋʋm tõre tɩ yẽ wa alqur'an pʋgẽ: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول. أنا نزل يوم كامل يعني تني بمعنى أن يتين تهم. دين القرآن من وين آية تيسا يكن كان يلمسا تاسي سامان كارم أنا نزل كيوغ ناسي لا بيغ تفاكي تي القرآن وينيس bʋʋda yẽnda tabende yẽ leb n wa yẽes bʋʋda yembrã yaa a leb n yĩng wa ya koabga tooro tɩ ya nabiyaamã alayhi salatu wassalam hadisi la aya meng yĩng wa yẽes nabiyaamã sẽn da tõe n tabl yelle ne nabiyaamã koɛɛga tɩ alqur'an wa ne bʋʋda to n yẽes bʋʋd kʋd ning sẽn da be wa yẽ me koɛɛ-koɛɛga. Y mim tɩ lislaamã rag pʋʋdame n teesd Baitul Maqdis pa woto be hat nabiyaamã meng wa tɩ maan higra yʋʋm 18 maa yʋʋm 15 tɩ lislaamã ket n pʋʋdame n teesd Palestine Baitul Maqdis la rag n tabenda ne nabiyaamã koɛɛg wã pa aya wa ye tɩ maan wãna n tees be n pʋʋsa ye hat tɩ Wẽnnaam meng wa ne aya n wilg tɩ b tees alkibla mak n pʋʋse rɩ dag n tabenda ne nabiyaamã koɛɛga tɩ alqur'an wa yẽes pʋʋl kãngã. A wakat ning me ya nabiyaamã n dag n gome n leb n wa maan wãna tɩ leb ya nabiyaamã goamã n le wa yẽesd pʋʋl kãngã. Nabiyaamã wa yeela sahabsã tɩ b bas yaada kaagre tɩ b ra le kaag yaade maan yʋʋm saare leb n wa yeel yaa: kuntu nahaytukum an ziyarati lquburi ala fazuruha. N dag n gɩdga yãmb tɩ ra tʋg n kaagd yaada ye maam n leb n yeele rũndã tɩ y tʋg n kaag yaada bala b neeme t'a na n tẽega yãmb ne laafrã yelle sɩd fasemda be wilgame tɩ nabiyaamã meng n dag n maan wãna tɩ yaa yẽ goam n dag n tab pipi bʋʋdã yiib soab bʋʋdã yẽm goam n leb yika rẽnd sẽn tar tõkre ne naasɩ wala mansʋʋsã bɩ maana alqur'an sẽn wa tɩ yẽesda menga ma alqur'an wa tɩ yẽesd nabiyaamã goamã ma nabiyaamã goam sẽn wa tɩ yẽesd nabiyaamã goam pʋʋdã. Amma sã n yaa qur'ana pʋgã gill yaa b leb n pʋya bãng kãngame n kẽng zĩis n daa tãabo maa naase. A wakat ninga Wẽnnaam wata ne bʋʋdã n wa yẽes bʋʋd kʋdrã bʋʋdã wa tɩ yẽesame karengã ka le be alqur'ana pʋgẽ a bʋʋdã me pa le tʋʋmde maanaabo yãmb sẽn dag bʋʋd ning sẽn dag ya bʋʋd kʋdr n be alqur'ana pʋgẽ wã yaa b wa n yẽesa yẽnna tɩ yãmb pa tõe n le yẽ qur'ana pʋgẽ karemde a bʋʋdã me pa le tʋʋmd yaa naskul alhukmi wallafz yẽnna a yẽ bilgre ya nabiyaam alayhi salatu wassalam paga rɩtna Aisha n dag n kõt kibare tɩ rag n be yaa Wẽnnaam alqur'ana pʋgẽ bɩmaana aya n dag n be be n gomda bɩmaana pag sẽn na n yẽs n biiga tɩ yɩ haram ne bɩmaana tɩ biiga lebg haram t'a yẽsem biig ninga lebg. Haram ne a kob ninsã sẽn yẽmd n paam biigã me lebga b mabiis yẽsem pʋgẽ. Bala dĩinã pʋgẽ pag sã n yẽsem biiga, bɩ maana ko-kãng lebga haram ne bi-kãngã. A furi pagã sẽn leb n yĩsem kob niisem paas bi-kãngã me, a leb n yaa haram ne bi-kãng yɛsa. La dĩinã masaala pʋgẽ yaa noorã wãna la pagã yẽsem biiga tɩ dĩinã yaal n kõ sore t'a sẽn yẽsem biigã sõor kãngã wa yaa lebga haram tɩ biiga fura maa biiga fura a kõmba sẽn yẽemd n paas biiga. Wilgame tɩ ra be alqur'ana pʋgẽ tɩ yaa yẽsem piige pag sẽn na n yẽsem bɩ tɩ seka noor bʋg hal n ta piige tɩ rag n gʋlsa alqur'ana pʋgẽ woto tɩ Wẽnnaam wa yẽes bʋʋd kãnga tɩ tõnd menga pa le ne bʋʋda ye. Bala tõnd sã n karem ne tõnd pa le yẽta ka ye pa woto bɩ a bʋʋda me pa le tʋʋm ye. Rẽnd Wẽnnaam wa n yẽesa bʋʋd kãnga tõnd pa le ne n karem ne bʋʋda me pa le tʋʋm ye. Wẽnnaam yẽesa lame tɩ yẽsenga lebga yẽsenga nu tɩ d faamame a yiib soaba Wẽnnaam mi yẽesa bʋʋda la karengã ketame. Wẽnnaam mi yẽesa bʋʋda tɩ bʋʋda woto wa yaa a pa le tʋʋmd ye la a karengã ketame tɩ tõnd tõe n ket n karemd yaa n paam gel-sõmde. Yẽ me bilgri dĩinã pʋgẽ ned sã n da na n maan ned sã n da wa maan wãna wa paam bãng wãka maa ned sã n dat n maan kaalem na n wʋlsa wasiya ya bõe fo sẽn dat fo kaalmã loogr poore fo b yõd n sogl fo arzɛka bũmb ninga fo ra tẽeme n gʋls n togs yaa woto wa yãke arzɛka woto n maan woto yãke woto wa n maan woto gom fo n dat n fãa yĩngi tɩ Wẽnnaam yetɩ bõe wa ida hadarat ahadakum lmauta in taraka khayran ilwasiyatu lilwalidain walaqrabin. Wilgame ya tɩ fo tara sor n tõe n koe fo arzɛka wasiya wã pʋgẽ kɔ rel mosã tɩ Wẽnnaam sẽn wa n pʋ miraas suratul nisa pʋgẽ wã aya kãng wa n yẽesame a kãng wa n yẽesa wasiya wã sẽn dag n kõ fo sor tɩ fo tõe n gʋlsa la wilgame tɩ ayatul wasiya wã me leb n ketame a bʋʋda ye pa le tʋʋmd yaa la a ketame tɩ yãmb tõe n karem n paam yel-sõmde. Wala b sẽn gom tɩ pag sã n sɩd sã n da maan kaalmã yaa a maanda wãna a zĩnd yaa yʋʋm tõra yaa yẽ menga kɩta alqur'an pʋgẽ tõe n karem n paam la a bʋʋda pa le tʋʋmd yaa a bʋʋda pa le tʋʋmd wakat ning mosã tɩ Wẽnnaam wa yẽes bõe bɩ maana a wat n yẽesa gʋlsgã la bʋʋda ketame n tʋʋmde. Yẽ me koɛɛra Sẽdna Omar yeelame sã n pa yã Omar sẽn yɛɛsde tɩ nebã na wa yeelame yaa t'a Omar paasa Wẽnnaam goam wã yɛla yẽ ra na n karema aya sẽn dag n be alqur'ana pʋgẽ tɩ aya kãng yeelame tɩ bõe alcheikhu wa cheikha ida zanaya farjumuhuma albatta tɩ Wẽnnaam dag n sik aya tɩ be alqur'ana pʋgẽ tɩ b yetɩ nin-kẽem rao la nin-kẽem pɔka fo yiibã sã n yo b lb sã tɩ tʋg n maan kaalem la Wẽnnaam wa n yẽesa bõe gʋlsgã yẽesem la bʋʋda ket n tʋmdame ned sẽn kɩ fur pʋgẽ sã n yo zemda ya pag zemda ra wa maana lobdame sã tɩ tʋg n maan kaalem. Rɩl bãngrã koɛɛ-koɛɛg la woto a zulmã yɩɩda woto yaa sẽn na yõbg yaa tɩ paam n fãa wilgame tɩ Wẽnnaam n soa shɛri wa Wẽnnaam sẽn maanda shɛri wa pʋga n data t'a tõe wa yẽesa bʋʋda wakat ninga la a kell karengã tɩ yãmb tõe n karem wakat ning t'a wa yẽes karengã la a kell bʋʋda tɩ yãmb dɩk n tʋm wakat ning t'a yãk bʋʋda ne karengã fãa n yẽese t'a baa yeba ne tʋmd yaa ned yaa aya kãnse la b na n sɩng rũndã wa tɩ Wẽnnaam yeelame maa nansã ad bũmb ninga tõnd Wẽnnaam sẽn wa n yẽese min ayatin yi wala aya bũmb ning tõnd Wẽnnaam sẽn wa n yẽese min ayatin yi wala aya re aw nunsiha maa tɩ tõnd Wẽnnaam yimsa la fo wa bɩ Mohamad bãmb sãn da yeelame tɩ nabiyaamã pa tõe n yim alqur'ane bala Wẽnnaam yeelame sanuqri'uka fala tansa tɩ Wẽnnaam yeelame t'a na n karem nabiyaamã tɩ nabiyaamã ra tol n yĩme tɩ bãngdbã taab leek b yeel yaa Wẽnnaam sẽn dat tɩ nabiyaamã yim alqur'ana pʋgã tõem tɩ yẽ bala Wẽnnaam yeelame sanuqri'uka fala tansa tõnd na n karema fo tɩ fo ra yĩme illa ma sha Allah rẽndame tɩ Wẽnnaam wa n dat tɩ fo yim bũmb ninga rẽnd nunsiha wa ka wa tõnd sã n na n yãka a maana wã tɩ aya wo aya Wẽnnaam sẽn yims nabiyaamã sakrame tɩ b yeele bala Wẽnnaam sẽn tõe yame tɩ nabiyaamã yimsã sẽn dag n wilga bũmb ninga Wẽnd sã n na me karemda lame tɩ aw nunsiha tɩ aw nuakhirha tɩ tõnd Wẽnnaam pa yɩ na n yẽes aya maa tɩ tõnd Wẽnnaam yaoola aya tɩ Wẽnnaam tõe n wa yaoola bʋʋd ninga yaal wa harma n ges rãam. Dĩnã sɩngrã yaa b wa n sok nabiyaamã rãam yelle tɩ Wẽnnaam n yeelb yaa yeelb tɩ rãamã yaa fihima ithmun kabirun wa manafiu linnas. Bãng tɩ rãamã yaa nafa n be be la zunub berem me n be be la Wẽnnaam na n pa gɩdg wilgame tɩ Wẽnnaam yaool n gɩdgra hal wa ta wakat Wẽnnaam tɩ na n gɩdga n dɩka n naane tɛntɛɛga la bõe la wʋgse yeta fãa yĩnga naagame yaa rẽgem rẽnd Wẽnnaam yaoola a gɩdgra rẽnd aya wã maana ka tõnd Wẽnnaam pa yẽ tɩ d na yẽes aya maan tõnd yĩmsa la pʋga bɩ Mohamad bala sahaba tara hadis yeele tɩ bãmb wa n yikame n na n karem sʋgrã ninga bãmb sẽn tɩm taab n na n karem sʋgrã woto pʋga bãmb sẽn wa n tẽgbe ya bismillah rahman rahim bãmb yĩma gilli relle Wẽnnaam yãkda wakat ninga yĩms nabiyaamã aya b sã n data maa yĩms sahabsã a sẽn yĩms nabiyaamã toogr poore maa tɩ Wẽnnaam yẽes bʋʋda ne bãmb Wẽnnaam tõoge d sã n na n karema la nunsiha wa yĩmsgã wɛɛngẽ d sã n na n karema nunsiha d maana yaoolgã yẽ me la tɩ wilga rẽd aya wã maana la woto maa nansã bũmb ning tõnd Wẽnnaam sẽn yẽese min ayatin yi wala aya aw nunsiha maa tɩ tõnd Wẽnnaam yĩmsa la fo wa bɩ Mohamade nati bi khayrin minha tõnd wata ne aya sõma sẽn yẽ aya ning bãngdbã saab bãngdbã sʋk taab bõmã yẽ Wẽnnaam yetɩ sõma sẽn yɩɩda yaa Wẽnnaam sã n gom gomde lebg gom gomda to tɩ gom baasg gomda yikda rẽenem gomda yaa pipi gomda goam fãa yula sẽn yaa Wẽnnaam goama la bʋg la tõnd na n yet yaa sõma n yɩɩd bʋgɔ fãa yula yaa sõma Wẽnnaam goamã rẽnd Wẽnnaam yetɩ bãmb Wẽnnaam wata ne neer sẽn yɩɩda sõma sẽn yɩɩdã bɩ maana yel-sõmda wɛɛngã Wẽnnaam na n waa ne bʋʋd ning n na n kõ yãmb paalmã goam bʋʋd kãng sõma na n yɩga n loogã bɩ maana yel-sõmda wɛɛngẽ y na n tʋm bʋʋd ning sẽn yaa bʋ paalmã soaba y na n paama yel-sõm wʋsgɔ maa tɩ Wẽnnaam wa ne t'a yaa yol-yole n yɩɩd n loogã sahabsã sã n dag n kẽng jihaade Wẽnnaam dag n goyame tɩ sahab fãa sã n yasẽ yãmb ning tɩ jihaad sã n kẽngẽ pa lebgd zoeede fo sã n kẽng jihaad n lebg zoe f gʋlgdame tɩ fo tʋma zũnug bedre tɩ yaa ne wa yaa alqur'ana pʋgẽ tɩ yãmb sã n be zabrã pʋgẽ lislaam yɛngã a sõma me n yaa sẽn tẽege kɩbenda piiga pipi bʋʋda ra ya woto lislaam yɛng sã n yaa jihaad zabre tɩ kɩbenda piig ka rag n wubga a pa sõm wudge a sã n wudg gʋlgdame t'a tʋma kabaɩr hal wata wakat Wẽnnaam yeele al-ana khaffafa Allahu ankum wakat kãngã Wẽnnaam yolsa yĩng wã kɩfn yɛngã lislaam yɛngã a tẽegda kɩfenda me sã n wa ta tãab t'a wudg yel ka ye wilgame tɩ yolsame yĩngã pil na n kɩfendame sã n da leb n piida yĩm n yaa ne fo fo teegdem lame tɩ Wẽnnaam bɩ yaa ne fo maa tɩ b yaa sẽn kɩt tɩ Wẽnnaam mif kĩinẽ pa zote hal tɩ Wẽnnaam wa yolse tɩ ned sã n yaa kɩfr n na n tẽegã ãra bãmb yiibu la fo yaa tɩ kẽ tẽeg wilgame tɩ yolsame rẽnd Wẽnnaam n kiis pipi bʋʋd na n wa ne bʋʋd ning sẽn wa wa a yɩ yol-yol bãmba zugu a yɩ yol-yol lislaamã zugu yẽla Wẽnnaam yetɩ bãmb Wẽnnaam pa yẽesd aya rẽ lame tɩ bãmb wa ne sõma sẽn yɩɩd sẽn loogã soaba maa tɩ Wẽnnaam sã n wa ne aya ning sẽn yaa aya paal la soaba aya yaoogã wa tɩ yẽ yaa kãnkã yãmb zugu bɩ y bãng tɩ yãmb yel-sõma me na n yɩ wʋsgo bala ya rag n yaa Ashura yãmb mi Ashura wã zãmb-benda no-loeego yẽ dag n yaa tɩra y lislaamã zugu hal tɩ Wẽnnaam wa yẽes bʋʋd kãngã la a wa ne no-loeere y miame tɩ Ashura ra yaa dom la b yɩɩd no-loeere no-loeerã yaa rag n pis-tã kiu la Ashura ra yaa bʋʋnda yaa bugr bala rẽnd Wẽnnaam yetɩ bãmb sã n yẽesd wata ne neerã la ramadoonã sẽn wa wa yẽ ramadoonã yaa kãnkã yɩɩd Ashura wa la ramadoonã yel-sõmda yɩɩda rẽnd Wẽnnaam yetɩ bãmb Wẽnnaam sã n yẽesd wata ne neerã neerã tɩ n yaa yel-sõmda wɛɛngẽ maa t'a yɩ yol-yol yĩnga nati bi khayrin minha tõnd Wẽnnaam wata ne neer n yɩɩd sẽn looga aw mithliha maa sẽn looga bilgri a yaa yol-yole bɩ maana wala sẽn looga bilgri maa yel-sõma zemsa taaba la Wẽnnaam yaa n sʋkd kɛlgr fãa yel yaa alam ta'lam yalla yãmb pa mi anna Allah tɩ Wẽnnaam qadirun Wẽnnaam yaa tõoda ala kulli shay ne bũmb fãa gilla bala d miyame Wẽnnaam yaa tõod ne bũmb fãa gilli bɩ maana n tõe n tẽrga wala sẽn date a sẽn dat wakat ninga alam ta'lam y sã n dat y rɩk domiirã n kõ kelgda y sã n dat y rɩk domiirã n kõ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yala tɩ Mohamad fo pa mi la. F pa paam kɩbra ye anna Allah tɩ Wẽnnaam yaa lahu Wẽnnaam so mulku samawati saas naam wal ardi la tẽngam koor zug naam wa ma lakum ka be ne yãmb ãdem-biisi min dunillahi zẽng sẽn pa Wẽnnaam min waliyin ya lalda wala nasir leb ya sõngd ye. Y pa tõe n paam zẽng sẽn pa Wẽnnaam tɩ sõng yã, y pa tõe n le paam zẽng sẽn pa Wẽnnaam n lal n paam kosg ye. Bala Wẽnnaam so saase la a so tẽngame la a sao shari n kelgda sẽn date a sẽn dat wakat ninga a sẽn tʋd wakat ninga. Dẽ aya nins sẽn wata mosã ya sogsg ninga bũmb n sʋkd nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Bãngdbã yeelame zem tɩ ya sʋkd ninga bũmb n sʋk nabiyaamã n dat tagemsã, zem tɩ ya masaal ning n pa tar yõ tɩ b sʋkd nabiyaamã a fãa yʋ tõe n dɩkame n kẽes aya wa. Bala hadis waame sahaba yembr wa n sʋk nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛla tõnd yẽ sã n dag n paamd lame tɩ tõnd me sẽn mi n tʋm zũnuubã tɩ Wẽnnaam yet tɩ tʋm yel ning tɩ yaasd zũnuubã yaa sã n da ya wala bani Israɛl dãmb neng n puur yaa a rag noosẽndame tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeela yaa soab Wẽnnaam tõnd pa rat tʋgd tʋʋm ye. La a yaa yeel sahaba yaa ad bani Israɛl dãmb na yeem tɩ ned sã n yi pʋgẽ n tʋm zũnuubã f gʋlsda a reng noorẽ wã a zagd biigã zagla a yoya daar n kãngẽ la bũmb ninga sẽn na n maan tɩ b yaaka yoobã zũnuubã yaa sẽn na n maan woto la woto. Nabiyaamã yaa yel saaba yaa a sã n tʋm bũmb ning sẽn na n yaaka zũnuubã a zoe n paama dũni yãnde bala nebã miime t'a zagem yoore me maa tʋma zũnub tʋʋma a sã n leb n pa tʋm bũmb ning sẽn na n yaaka zũnuubã me laagr yãmb me la bilme dẽ tõnd pa ra tɩ y buud ye. La yaa la wilga tõnd diinã yaaka wal haali zũma ne zũmã yaafra n be be kada wa kada yaafra n be be leb ya woto tɩ mak ibn wa yeel nabiyaam alayhi salatu wassalam tɩ b sã n dag n kɩ tɩ soapaa kãngã lebg sãnem tõnd yĩnga la b yalg mak n yɩɩl woto la f maan tɩ mak weensã fãa yĩngi ya zaan ya namba maa tɩ Wẽnnaam mem sik malɛk t'a pʋgd n yetɩ a Mohamad ya nabiyaamã Mohamad ya nabiya tɩ tõnd yaa b fo sɩda. Nabiyaamã yeelb yaa yalla yãmb datame n sʋk maam tagms ninsi wala reng taoor dãmb me sẽn sʋk nabiyaam dãmbã wa bala Wẽnnaam sã n maan tagms kãngã buud n kõ maam tɩ yãmb pa kõ sɩda y na n paama halgre. Bala Isa a Isa poorẽ dãmb wa n yeela Isa tɩ b kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sik n yɩb n kõ bãmba tɩ ya rɩɩd sẽn sɩd dog boe n ning laag pʋgẽ tɩ sã n sig bal bãmb tar dĩim bala la Isa yetɩ haya kosgã yẽ tõe n de yã sã n kos y rɩɩmã yesi tõe n sigem la yãmb sã n ning kãngã logr poorẽ kɩɩse bɩ bãng tɩ y na n paam halgre la rɩɩmã yẽ sɩd sigem la baasg ye wãna wãna rɩɩda yel-kãng la nabiyaamã sẽn dag n karem yãmb sã n yee nabiyaam dãmb sẽn deng taoore zĩndame ne b poorẽ dãmbã sẽn kose yɛla wala nabi Shuaib nebã sẽn wa n kos wẽ tɩ kɩ tɩ maa tãngã puso yogem ne a biiga ned bãmb fãa yilla kosa kosg ninga tɩ kosga yaa ninsgã loogr poore b kɩf lame tɩ Wẽnnaam halfa zem tɩ yaa kos-kãngã maa zem tɩ yaa sogsg ninga weeg n laab rãmbã sẽn mi wat n sʋk nabiyaam Wẽnnaam kelga a fãa yĩnga ne aya ning wã ta sabab bala sahab sã n da yeelame tɩ bãmb da tõe n zĩig ne sʋkr ninga n zoe tɩ yãnd ne bãmb na sʋk nabiyaam alayhi salatu wasalam tɩ bãmb gũud tɩ weeg n dãmbã wata n sʋka bala bãmb pa zoet yelle bãmb sã n ta b tɩ yãmb pẽneg nabiyaamã zaka noore n sɩnga yoorã boolgo ya Muhammad zoe wa yika hal tɩ Wẽnnaam wa sik aya yetɩ inna alladina yunadunaka min warai lhujurati aktharuhum la yaqilun neb nins n be fo wa bɩ Muhammad ra pʋʋrã n bool fo tãsd fo yʋʋra ad yãmbã pa waoog ye la maan suglem yĩnga rel sʋgs bãmba la a taaba yɩlga la diinã pʋgẽ wala ned n wa n sʋk nabiyaamã tɩ yẽ sãamba laanda bala nebã ra beegd n wɩnda t'a yaa yoor n mila t'a na wa sʋk nabiyaamã togsa a sãamba t'a tɩ wa sʋk nabiyaamã yaa ad mam yʋgemd n menem n yʋgemd n menem a bee ye ya yɛlame tɩ n kẽng tɩ yãmb yʋgemda tɩ wala sʋk bãmba la a taaba ned sẽn wa sʋk nabiyaamã tɩ yɩɩnda yaa yʋʋm fãa yĩngame nabiyaamã sɩnda t'a sʋk noorã naase la Wẽnnaam yeel yaa am turiduna yalla yãmba lislaamba bɩ yãmb datame yaa an tasalu rasulakum n na n sʋk-y nabiyaamã kama su'ila Musa min qabl wala Musa zãma sẽn deng taoor n sʋgsd Musa n sʋgl yɛla hal wa yet bãmb dat n yẽ Wẽnnaam bẽenega yãmb me rat n sʋka woto be ra maan woto ye tɩ aya wa wilg tɩ yãmb tɩ ra sʋk ninga tɩ sʋkrã sã n lebg tɩ la y ne yãmba na n nams-y lame la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum dẽnd yeela n fãa yĩndi maood fo sã wa na n sʋk sʋk ninga bɩ sẽn na n na fo a maa fo kẽes n bao sʋk ninga sʋkrã meng na n ka be tʋʋmdã meng. Na n pa tʋm ye d wa na n sʋka maa fo meng n sʋkda fo rat n gesa nin-ning na n leka na n tõog n lekame yõ pa nafde maa fo rat n wẽ wẽmb zug ne taaba n wa karen-kãngã n dɩk sʋk-kãngã n sʋke tɩ neda sɩd maan ning bãmb n kõ fo vẽenem yẽ me pãn tõog tɛka tɩ fo le rɩk sʋk-kãngã n leb modã tɩ nengẽ tɩ lebg ned soso zamaan tɩ wẽmba legse tɩ wakat ninga yaa man-saam ning yõk taab bilfu tɩ yõ soab leke ne yẽ me mazhabe tɩ yõ me soab me lek ne a mazhabe tɩ yãmb dɩka n kol taab mosã ningsa tɩ mosã tɩ nebã yetɩ wa yaa zagl tɩ zagl n yõsa taab fo ma sʋkdame fo niooga sã n yaa woto fo paamde ye yẽla Wẽnnaam yeele yãmb datame yãmb lislaamã n na n sʋk y nabiyaamã wala Nabi Musa zãma sẽn deng taoor n sʋka ne sʋgsg hal wa yɛɛda t'a wilg bãmb Wẽnnaam vẽenega wa man yatabaddal lkufra biliman la y bãng tɩ nin-ning sẽn wa n tɩka limaam ne kiflem nin-ning sẽn wa n dɩka limaam n kõ la a ree kiflem yaa faqad dalla yẽ soab n medme sawa asabil n bas so tɩra nin-ning sẽn dag n yaa lislaam tɩ Wẽnnaam waoogã la maan wãna la dɩka lislaamã n leb poor wɛɛngẽ n lebg kifre a yẽ soab n menem sore a basa so ning ya so tɩrgã n dɩk so ning ya so golengõ pãng n paam kõ sõng na zãag neemã wadda kathirun Wẽnnaam yetɩ bõe wʋsg pʋʋ nonglem wadda boya nonglem Wẽnnaam be tɩ ahabba bõe Wẽnnaam yeelame tɩ wad yella tara pãnga wadda kathirun Wẽnnaam yetɩ wʋsg pʋʋ nonglem yaa ãndame la sẽn bʋ nonglmã min ahli lkitabi zãma sẽn yi bõe gaf rãmba rãmb nengẽ gaf rãmba rãmb la ãnda alyahudu walnasara Wẽnnaam yetɩ yahud dãmba la nasaar dãmba b wʋsga bʋʋ nonglem b sẽn bʋ nonglmã yaa bõe law yaruddunakum la tɩ bãmb sã n da tõe n lebs yãmba la tɩ bãmb sã n da tõe n lebs yãmba min ba'di imanikum yãmb limaangã ne soaba Wẽnnaam loogr pʋʋra yaa kufaaran tɩ yãmb yɩ kɩf n dãmba b bʋʋ nonglem woto yahud dãmb ne nasaar dãmb bʋʋ nonglem tɩ yãmba lislaamba b sã n da tõe n tɩdg yãmb tɩ yãmb mi Wẽnnaam la y sak Wẽnnaamã loogr poore tɩ yãmb wa naag bãmb kɩf n nooga b bʋʋ nonglem woto mi ned fãa gãda diin sõma fo me gãd diin sõma la b ra tʋg n koosg diine n na n bao nonglem ning n pa nan naf ye bala Wẽnnaam nonglmã bala nafd ãdem-biig wa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame tɩ Wẽnnaam sã n bʋ yam nonglem yaa a boonda malaka Jibril yɛɛla yaa ad wãm nonga a zagla bʋ neda me nonglem malaka Jibril bʋ neda nonglem la yaa n bool malegsame yetɩ ad Wẽnnaam nonga a zagla ãnga me nonga lame yãmb me n yɛ nonglem tɩ malegs yɛɛ nonglem tɩ b yaa n dɩka nonglmã n lob ãdem-biisã sugẽ ned fo sẽn na n bao naab meng nonglmã fo bãng tɩ Wẽnnaam sã n sake nebã me na n yɩ fo nonglem Wẽnnaam me sã n kisg ned me ya woto la b sã n tʋg n baood fo yem taas nonglem tɩ fo ratame tɩ maan cohésion tɩ yãmb leb église wã tɩ yãmb me naag taaba n deng yɩɩlbe tɩ bãmb me wa lislaam woto pa sakde ned fãa tara diin kãnkẽ tɩ Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ waddu law tudhinu fa yudhinun a kɩf n dãmbã b bʋʋ nonglem tɩ yãmb barsem diinã yaa tɩ b koos n kõ yãmb b tar ne yãmb bilbil foto wã yaa ned fãa maana lislaam kao la a maana yaalga tɩ b yaala n baase bɩ fo menga maan fo bũmba zɩsgo aywa tɩ lislaam lislaamngã la a bõe la a ligd zug dũnika n na n tʋg n paama yõoda laag wẽna kõda yõoda laaga la bãmba sẽn bʋ nonglem tɩ yãmb lebg kɩf n dãmbã yaa bõe yĩnga hasadan min indi anfusihim yaa sũ-kiir n be bãmb meng nengẽ b maanda yãmb sũ-kiir yãmb lislaamngã sababu ne sũ-kiir me n tʋg n yel menga ya fo n na n maan fo bɩ t'a sũ-kiirã diin poorẽ wa ya yahud dãmb zogd yaa la b yaa tõnd lislaamã zak pʋgẽ ned sẽn manega yerem yaa la a tũuda Wẽnnaam n gãd sũnd yaa tɩ fo tõe n yãa tɩ fo menga sũurã be ne fo n data pa tɩ mumuni na n bug yãame ye n sũ-kiir n pa nafde fo maanda fo rɩta beem ne ãnna ned sẽn sak Wẽnnaam yella la fo rɩt beem ne fo rɩta beem ning n pa na n naf fo rẽ lislaam sũur yɩla sũ-yẽlenga a ratame t'a sã n yẽema bɩ taaga t'a sɩd gãda diinã gab tɩ ya sõma bɩ yẽ menga sã n nan pa tõe n maane bɩ a bʋʋda nonglem n dat n yɩ wala a zagla la fo sã n lebg n zab ne neb ning n gãd sõma wa yaa fo ratame tɩ fo alhaala yɩ wãna fo na maan rũmbo tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ kɩf n dãmb ratame tɩ yãmb yaa ne diinã tɩ b yaal n kõ yã maa tɩ yãmb menga na n be yem-yoogo n lebg kɩf n dãmba wala bãmba la yaa sũ-kiir yaa n yi bãmb menga nengẽ min ba'di ma tabayyana lahum alhaqu bãmb n bãng sɩda loogr poore b ratame tɩ yãmb lebg kɩf n dãmb wala bãmba ne bãmb n pa sak sɩda tɩ yaa sũ-kiiri fa'fu abi Mohamad sã n yaa woto f yaaf n basba wasfahu la f gãng n basba bɩ maana yaaf n basba la f gãng n basba. Tʋmda fãa la b tʋʋd fo wã la b maanegã la b zãmsd fo yĩsgẽ yaasba hatta yatiya Allahu bi amrihi hal tɩ Wẽnnaam wa wa ne a yella. Bãngdbã yeelame tɩ Wẽnnaam wa wa ne a yellã hal tɩ Wẽnnaam wa kõ fo so tɩ fo zab neba. Neb ning yẽmb pa mi dĩinã yaa dĩinã bɛɛba yaa n sãmd tɩ tõnd lislaangã yaa a sãeega ne sʋʋga yaa sʋʋga wa yaa yaoolem sʋʋga yaa neb nins sẽn dat n yit dĩinã tɩ dĩinã ra sãeega. Bala Wẽnnaam la yaa tõod yaa t'a sẽn wa n tʋm nabiyaamã tɩ nabiyaamã be maka yaa tɩ b yaa nabiyaamã la b pãbd sahaab bãmbsã bɩ Wẽnnaam sik malɛgse t'a sõng nabiyaamã ne sahaab bãmbsã menga tɩ b kʋ kɩf n dãmba wa la Wẽnnaam basb lame hal n ta wakat yaa bɩ maana kɩf n dãmbã sẽn ket n yaandb la b pʋʋdba la a zãngdba la b gɩdgd tɩ b ra taas dĩinã tɩ Wẽnnaam yaa la b kõb so tɩ b tẽegba bɩ maana defãnd yã udina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu. Wẽnnaam kõ yãmb lislaambã sor ninda yaa tɩ defãnde y menga bala b wẽgeelame b yiisda y zagsẽ wa ma naqamu minhum illa an yuminu billah b pa kis b wĩmin dãmbã la b maan n zʋʋg b zug n yiis b zagsẽ la b pãbdba rella be sẽn kõ sɩd ne Wẽnnaamã bala tɩ Wẽnnaam wa kõb sor yaa tɩ b zab nebã maana defãnde y menga la Wẽnnaam yeele pipi rẽenemã b sẽn dag n yaa neb la b tʋʋdba wa fa'fu wasfahu yaa tɩ b bas la y gãng n bas b yĩnga hatta yatiya Allahu bi amrihi hal tɩ Wẽnnaam wa bʋa yella wã ne la Wẽnnaam sẽn na wa bʋ tɩ lislaam zẽk b zug ne kɩf n dãmbã tɩ yaa sẽn na n tẽegba tɩ Wẽnnaam sɩd sõng lame inna Allaha ad Wẽnnaam ala kulli shay'in Wẽnnaam ne bũmb fãa gilli qadirun a yaa tõoda wa aqimu ssalaa wa atu zaka. Mabiisi pʋʋsga yelle waaka yaa pʋʋsga yelle waaka yãmb sã n yaa alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam yetɩ wa aqimu ssalata wa atu zakata a yaa zĩig piida yiib qur'an gil n na n Wẽnnaam sẽn gom ne nabiyaamã tɩ aqimi ssala n sagd nabiyaamã ye zĩisã nu tɩ fãa n na n taaba zĩig 16 ya yella sẽn ta degre kãngã ne lislaam fãa gila reem ne pʋʋsga ye fo pa tõe n tẽeg tɩrg ne pʋʋsg me tɩ f pa mi pʋʋsg n pʋʋg to ye neb sẽn ket yaa lislaamba tɩ pʋʋsgã masaal ning mengã sã n gilba rẽnda bãmb mengã bas n lebg n sɩng kabli la bagd tɛka tɩ wakat ning mengã yaa tʋʋm sor na neb n maan wala n pʋʋs pʋʋsgɔ n bas suyuuda bãmb basa suyuuda maan bãmb basa ruku tɩ maan kabli yaal maan rasmã tã wa sʋgde n yaa lislaamba n yaal n yaa n pa mi tɩ suyuuda yiibu a pa tõe n maneg pʋʋsg ninga sujud n ka be tɩ ruku ka be ruku wa yaa rukn wɛ sujuuda me yaa rukn wɛ kabli la bagd n tõe n maneg pʋʋsg ninga yaa wala sũnda mas ning n maana pʋgẽ kɔa wala tẽn-sogd zĩnga yaa fo sã n yim yẽnda yaa fo pa lebgd n wa wa fo tata baasg bal n maan kabli tɩ manegɔ la fo sã n pʋʋs n bas sujud tẽŋa wata pʋʋsga baasg n bas tẽ tɩ fo bas sujud raka kãng loogda la neb sẽn bas sujud da be wʋsg wɛ bas ruku rãmba bas rukn dãmbã n sabr n maan kabli la bagd bal yik bal teege rɩ wãnda fãa fo bũmb pʋʋsga tɩ tẽegda taa wakat fãa Wẽnnaam n tẽega wakat fãa tɩ yalg tɩrg ne pʋʋsgã yaa sẽn data tɩ d ba wa n bãnge a rukn dãmba a sũn dãmba bũmb ning sẽn na n maneg bũmb ning n sãame n yalg tɩ manege tɩ bala yaa yẽla b na n dek sɩng geelgo lislaam sã n wa yaoom ne a tʋʋma la pʋʋsgã la b reng ne gɛta yẽ sã n manege n wata fãa sakd gesgo yẽ sã n sãame bɩ maana n keta fãa pa na n sã gesge wẽna sõng tɩ tẽeg tɩrg ne pʋʋsga Wẽnnaam yeelame tɩ wa aqimu ssala yal sɩ tɩrg ne pʋʋsgo wa atu zaka la y maan wãna la y kõ zaka bãmb b yiibã me pʋgda taaba wakat fãa yĩnge tɩ ya Wẽnnaam hakɛ la a yemsã hakɛ yãmb sã n yala ne Wẽnnaam hakɛ wã bɩ yal ne yemsã hakɛ t'a yiibã fãa tʋ taab tʋg n bãmb pa sõng Wẽnnaam nengẽ wa maa la bũmb ninga tuqaddimu yãmb sẽn deng taoor n tʋme li anfusikum y mensã yĩnga yãmb sẽn zĩnd dũni n tʋm yaa tɩ reng taoore n bĩng yãmb mensã yĩng alkiyoom daarã min khayrin tɩ yaa neer fãa yilli tajiduhu inda Allah Wẽnnaam yel tɩ na n mika la Wẽnnaam nengẽ yãmb sẽn deng taoor n tʋm tʋʋmo tʋm ne yaa tʋʋm sõngo bɩ maana yãmb sẽn zĩnd dũni poor zugu tɩ yaa neer la yãmb tʋma bãng tɩ na n tɩ mika la alkiyoom daar Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam pa wẽgd yãmba baa misqaala zarrate wa man ya'mal misqaala zarratin khayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara ned n wa n tʋm zemi misqaal zarrat bilgri tɩ yaa neerã yaa na n tʋg yãalem sãn tʋm tɩ ya wẽnd me sẽn na n tʋg yãalem la neerã tʋg n yã wã a tara sharr rãmba. Ya fo na n wʋms soom-sõm t'a tara sãambe. Bala tõe n tʋmame n tʋm n tʋme wa tɩ pa mik baa fʋɩ, bala fo tʋmdem la n sãamne. Wẽnnaamã ne kũudem ne tʋmdã la sãam no. Bala tʋʋmã wakat ning menga a yaa yol-yol n yẽnd kogl tɩ ra sãama, kogl tɩ ra sãama a yella taoome la Wẽnna sõngdo tɩ d sẽn tʋmã fãa yĩn bɩ tog miki t'a yaga Wẽnnaam nengẽ. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khayrin muhdara. Alkiyom daar yaa daar ninga yɛm fãa sẽn na n tog miki t'a tʋm fãa kɩ yaa n bal n ne Wẽnnaam taoore tɩ sã yaa neere bɩ a rɩk n paam yolsga sã n zẽng n pa yẽ a pa laoogde a pa taande rellame tɩ yaa menga Wẽnna sõngr ne neerã tʋʋma. Inna Allaha bãng tɩ Wẽnnaam bima ta'maluna ne bũmb ning yãmb sẽn tʋmdã basirun Wẽnnaam yaa nenem naabra Wẽnnaam ne yãmb sẽn tʋmdã fãa gilli. Wa qalu wã yaa yahud rãmb zogr yaa b le zẽka b mense b le tũusa b mense n yɩɩd n kelba tɩ Wẽnnaam yetɩ b yeela koɛɛg pʋgẽ lan yadkhula aljanna ad pa na n tol n kẽ arzãn layla ye illa man kana hudan rẽndame tɩ ned yaa yahuudã bala pa na n paam Wẽnnaam arzãnã n kẽ laylay rẽndame tɩ yaa ned sã sẽn yaa yahuuda aw nasara maa tɩ ned yaa nasara maanahu bãmb welg b mense tɩ bãmb bala na n paam Wẽnnaam arzãnã n kẽ tɩ Wẽnnaam yeel yaa tilka amaniyuhum aye ad woto yãmb tẽeb bala woto yãmb n tẽed bala yãmb saagre tɩ bũmb sẽn dɩk alkawr tɩ na n sɩd yɩ woto abadan. Qul abi Mohamad yeel bãmba hatu burhanakum way ne bũmb ning yãmb sẽn tika way ne yãmb dalil sã yaa in kuntum sadiqina yãmb sã n yɛme ya sɩd dãmba way ne bũmb ning yãmb sẽn tika yãmb adilla wã yãmb sã n yɛme n tar sɩda. Donc tikr ka be wa ya saagr bala la yãmb le goama la zẽk n meng goama la wuk n menga wa goama wẽna zãagr ne bala kelgr tɩ m togs yã ad bãmba sẽn gomda pa sɩd koe bala ya sɩda man ned ninga aslama wajhahu lillah ned ning sẽn wa n yẽlga tʋgdem fãa yell n kõ Wẽnnaam pa yahud dãmb n gom tɩ bãmb n bãng arzãna maa nasaar dãmb n gom tɩ bãmb na n bãng arzãna de Wẽnnaam yeelame tɩ ned wʋʋ neda fo yaa yahuuda wo fo yaa nasaara wo fo me yaa soab fãa yelle fo me tõg ya ned bala man aslama ned ning sẽn wa n yẽlga tũudem fãa gilli lillah n kõ Wẽnde yẽ soab n na n bãng arzãna la tũudmã yẽlgrã sẽn gomd to wa yãmb biis ada yaa yel bede bala Wẽnnaam naana Adem-biigã t'a yaa neda t'a yõorã menga nonga pẽgre la a yõorã nonga sẽn suiisd zĩig ninga yẽ kɩ tɩ fo yel n tʋm tʋʋm-sõngo tɩ tʋʋm-sõngã menga fo peka woto t'a yaa Wẽnnaam ye tão yĩnga a yaa yel-bede a yaa yihaad meng hakɩɩka tɩ sõm tɩ ned fãa sẽba sʋka bala tʋʋm yel n deeg Wẽnnaam nengẽ rẽndame tɩ yɛla yibã pid tʋʋmda zems ne Wẽnnaam sagle la tʋʋmda yɩlg ya Wẽnnaam yĩnga bãmba biibã sã n kong tʋʋmdẽ wã tʋʋmda sãamba la y leb n bãng tɩ yãmb yel n pek y tʋʋm sõngsa woto wã t'a yẽ Wẽnnaamã yel tão yĩnga a yaa yel-bedre ya gihaade bala Wẽnnaam goma yõorã tɩ nonga pẽgrã zĩig fo na n tʋma tʋʋm sõng ninga dag n tẽeda Wẽnnaam yĩng menga la yõorã menga la setaanã sẽn na n pẽ fo wa a na n yɩa bõe a na n wa yaa maan tɩ yã maan tɩ wʋme maan n da toli yẽ me fo pa na n paam yel-sõmde fo pa na n tʋg n mika Wẽnnaam nengẽ la bũmb ning n tõe n sõng wala lislaam bũmb ning n tõe n sõng wala lislaam t'a sã n tʋm tʋʋmde bɩ tʋʋmdã menga n modg tɩ tʋʋmdã yɩ Wẽnnaam yĩnga a pipi yĩnga yaa yẽ menga maan jihaadi fo menga reng n zab ne yõorã fo menga reng n zab ne yõorã tɩ fo sã n na n tʋm tʋʋm fãa fo menga modg yõorã menga tɩ yõorã menga rat tɩ yɩ Wẽnnaam yĩnga sahaaba sãn da kõta kibare b sẽn tõe n mi n bool bãmb tɩ bãmb wa tʋm tʋʋma tɩ bãmb rɩk wala rasmã tã maa n yɩr rasmã yopoe menga n nan pa tʋm tʋʋmda ye la ka bãmb pa tõe n tʋma tʋʋmda koe ka bãmb zoeta tʋʋmda tʋʋmdɛ ya nia wã la bãmb na zabd ne wã m sã n tʋʋm ya wã n sã yaa nebã tõe n yeelame tɩ ya woto n na n maana wãn n sorg tʋʋmdã t'a yɩ Wẽnnaam yĩnga n na n maana wãn n peka t'a yɩ Wẽnnaam yĩnga tɩ bãmb reng n zãb ned menga zabr hakɩɩka yaa la wa tʋm tʋʋmdã ned fo menga reng n zab ne yõora la f ra bas tɩ tʋʋm fo n tʋm fãa ya fo bɩd ka tɩ yaa b na pẽg fo wa ya fo bɩd ka tɩ yaa b na gom fo yella sã n maan woto yel-sõm ka be yiib soaba ya fo menga reng n kos Wẽnnaam saab sara pa bakr ne daoog kãnga ye soaba Wẽnnaam yelg tõnd sũyã tɩ d zãag wũna n fɛgl la f yelg tõnd tʋʋmã zãag maan tɩ yã Sẽdna Omar n da tʋg n yɩɩd ne do-kãngã pʋsgo ned fãa fo Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam peka tʋʋmã. T'a tʋʋmã fãa yĩng Wẽnnaam yel t'a wẽnge dẽ daoogame yaa important leb n tʋg n paasdẽ yaa fo meng sẽn na n sorg tʋʋm sõngã wakat ninga tʋʋm sõngã menga fo sorga wakat ninga a sõsda fo t'a yɩ Wẽnnaam yĩnga zãab sãn ne yinga yõng n maan naafɩla tɩ pagba meng pa bãnge t'a sẽn solg pagã kɛɛre tɩ pagã sã n pa na naagã n pʋʋse a solgda lame hal naagã n gãande hal tɩ pagã wa wʋmsda yaa ning n pʋʋse n na yẽl n solg tʋʋm sõngã t'a yɩ Wẽnnaam yel t'a yĩnga la a ra wa meneg tɩ wa yaa la tõnd tẽngẽ wã sã n paam maan rakaara yiib sã n me beoog ta ay yãmb gẽeng koɛ yãmb pa pʋʋm c'est tout sã n paam n pʋʋg rakaara yiiba a me be tɩ raagã ra wa yõk yõkra yẽ zemsem yãmb goeem raag ka tõe n da yam nengẽ tõnd ka goe lɛɛr kãngã tɩ tõnd dag pa nafde bũmb meng sã n solge bɩ maana bũmb na n tall la yel-sõmbre Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam pa yaa yɩ sɩda Nabiyaamã sẽn yeele neb a yopoe nins sẽn na n paam Wẽnnaam yolsgã tɩ Wẽnnaam kẽesb maasmẽ wã daa ning daare maasem n kabe wã Wẽnnaam Nabiyaamã soekame yel nedsa a dɩka a yetɩ ŋã n yãk n kõ hal pa goabg meng pa bãnge solgrã keelem a dɩka a yetɩ ŋã n yãk n nafe tɩ goabg meng pa bãnge sãn solg keelem ned solgrã a sõngdame pa yetɩ fo vẽneg n kõame a yɩdgame bala vẽneg n kõ wakat ning a sõngdame bala nina meng zĩime ay yãkra meng la sãn yeta zagsdame vẽneg n kõ wakat ninga tõe n kõ wala Wẽnnaam yetɩ in tubdu sadaqat fa ni'ma hi wa in tukhfuha fa huwa khairun lakum ned solgrame a sõngdame tɩ na n leb n tog n paas n tõe n sõng tõnd tɩ d sõng tʋʋm sõsã fo menga min tagm fo sũur wa yaa mam n dat n pʋʋg tɩ yaa zagsdame yĩnga mam n dat n gom tɩ yaa zagsdame yĩnga mam n dat n yãk n naf tɩ yaa zagsdame yĩnga yaa bõe la m tõe n naf maam Wẽnnaam nengẽ mam sã n ta Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam yeel mam tɩ m kẽngã zagl nengẽ tɩ ree yel-sõmd wã paam arzãna n kẽ yaa b tõe n kõ mam yel-sõmde fo menga re n tags fo sũur woto nan n yɩ la fo leb n bãnge tɩ Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam kʋlma kʋlem wẽnga nebã tãab alkiyom daare tɩ b tãabã fãa yɩ yaa n tʋm tʋʋm sõmse la yaa b nia wã n pa yɩlga la n na n sabab n kẽ b mũ a bibi yaa Alquran karen-biiga la ned sẽn taasd Wẽnnaam diinã t'a sɩd tʋgame hal tɩ nebã yã la nebã pẽge t'a tags yom daa tɩ Wẽnnaam soka fo milg fo Alqur'ana fo milg fo Wẽnnaam diinã t'a yetɩ wallahi wilgm la mam yik n taasã maan n pa tõog tɩ ka tɩ Wẽnnaam yetɩ fo yagdame fo ra taasdame fo ra karemdame fo koɛɛg yel n woto nebã paam n pẽge nebã me yã yame a saya malɛgsã buugã n kẽeng fo mũ yɩm soabã wata ned Wẽnnaam sẽn kõ pãnga t'a sɩd yalse n zab n sõng Wẽnnaam diinã n taas yom daa tɩ Wẽnnaam sʋka yaa pa kõ pãng la t'a yetɩ b sɩd kõm lame n sɩd dɩkame n sõng fo diinã malɛgsã yetɩ fo yagame fo ra n tʋmdame tɩ be fo yaa ra wa bala fo me kʋʋdame a zagl sãn da kẽ zabrẽ a ned pa tõe ye tɩ buug yello kʋʋngã a tãam soab yaa neda a pa bas tẽn-gãngã poor zugu nafa sẽn tõe yãk n gild n nafe rẽndame t'a nafa nebã pẽgame nebã sɩd maana kaset ne yãk n nafa t'a Wẽnnaam taoor yaa nia pa yelge tɩ buug me kẽeng sãab sã n kelg yõ daara b yãba yaa yaa nia yel-bedre a nia sã n pa yelg yaa tʋʋm sõng ka ye nia sã n pa yelg tʋʋm sõng ka ye la fo leb n bãng tɩ nia wã yelgra a tara avantage rãmba pipi nia fo sã n yelg fo nia n tʋm tʋʋmde bãng tɩ tʋʋmdã zĩsam tʋʋmdã peesda Wẽnnaam nengẽ sahaabsã tʋʋma yaa tɩ maan t'a pʋ-peelmã biisi sahaabsã tʋʋma yaa sɩd tɩ b tʋma tʋʋm bɛda la tõnd tara neb rũndã rũndã tɩ bãmb me sã n da zĩnda sahaabsã wakat n tɩ was sigda was tɩ tõe n maana kaset tɩ b tʋma tʋʋm sõmse la yaa bõe n kɩt tɩ tõnd nengẽ wã yaa alhaali nia wã manka tʋʋmdã mengã na n pa pek ye tʋʋmdã ka kalite ya wa ned sẽn me beoog yaa n dɩk tʋgdã wa gill n nog saase rãmba fo sã n dɩk ba yaa minit n yɩ n wʋ kutu fo kutã tõe n pee yɩɩda saase rãmba tõnd kãasda tʋʋm sõmsã goabgda rɩtẽ la tʋʋm sõma pa peegre tʋʋm sõmsã pa peegre a kalite nan ka ye ned fo yɩlg fo nia wã woto wa tɛk tʋʋmdã tõe kẽlg fĩu la tʋʋmdã zɩsa Wẽnnaam nengẽ Sayyidina Usman wa n tʋ gulgã daare Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame yaa a Usman n tʋ gul kãngã wã maa yaa Usman n yãk ligdã n na n sõng zabrã daare bũmb ka be a Usman n na n le mane tɩ sabab t'a kẽ bugme arzẽn bala ya gulg la sẽn kɩt Nabiyaamã yɛɛla woto wilgame tɩ tʋʋmdã pekdame tʋʋmdã tarda kalite tʋʋmdã zɩsa Wẽnnaam baa t'a sã n yaa kɩdame yãmb tõe n yaa lislaamã n pa nandme t'a Wẽnnaam nengẽ tɩ b yaa daraja bɛd zugu la yãmb pa bãngb ne no-loeer woto dɛ. Y pa bãng b ne pʋʋsg woto dɛ, y pa bãng b ne sãra wʋsg dɛ, la wallahi b sã wa na n maan sãra, b sã wa na n loe noore, b sã wa na n pʋʋse, bũmb pa naagdme ya Wẽnnaamã yen tã yĩng bala. Tɩ fa tõe n pʋʋs kium menga tɩ a pʋʋsga yembr yɩɩda fo tʋʋmdã zĩsame. Wẽnnaam gomda qualité goam, ka quantité we. Yãmb sã n modg tɩ yãmb tʋʋm sõmsa baa sã n pa waooge, a sã n yeelgame tɩ ya Wẽnnaamã yen tão yĩnga, wallahi yãmb na n tɩ mika rãmb t'a zĩsa Wẽnnaam nengẽ. Leb n bãng tɩ ned me sẽn sɩd pedgã pʋgẽ ne Wẽnnaam t'a tʋʋmã fãa yil ya Wẽnnaam yĩnga, Wẽnnaam pa ningda yãmb, Wẽnnaam pa ningda yãmb. Bala Wẽnnaam pẽga Sedna Yusuf Alqur'ana pʋgẽ, pagã sẽn wa n bao t'a Yusuf maan lagm n taar ne tɩ Wẽnnaam yeta Yusuf ra tʋllame n na n kẽ ne pagã, pagã me ra t'a Yusuf n bẽne t'a paam n kẽ ne pagã. La Wẽnnaam põsga a Yusuf: innahu kana min ibadina almukhlasin. Bala Yusuf ra yame ya pedg n pʋgsg ne Wẽnnaam, a ra yame ya neda t'a tʋʋmã fãa yẽlga Wẽnnaam yĩnga. Dĩnã tõe n vɩɩmã ne yãmb t'a tʋʋm sõmsã yãmb ya kaset ne t'a wa tã n vɩɩmã baas n sãam, maana sãam tʋʋm sõmsã fãa gilli tɩ ya zu-bee tagemse. Sahab sã sʋka nebiyaamã alhaal kãngã, nebiyaamã leb n yeel yaa a dĩnã tõe n tʋmda tʋʋm sõng yãmb me vẽneg n neng wã wɛ ya tʋʋm sõng la a solga zũngã tɩ pa Wẽnnaam ya yẽ kɩ tɩ wakat ninga vɩɩmã baasgo rẽ la Wẽnnaam wilg yãmb namd yaa tɩ yaa ra pa Wẽnnaam yĩng ye tɩ ra wa t'a laag n sãmd Wẽnnaam wẽgrame. Tʋʋm sõngã me sã n leb n maan wã, a sãn leb n pek tɩ ya Wẽnnaam yĩnga, a tõe n põsa foo yaa tɩ fo yi yel-pagsgã pʋgẽ. Yãmb wʋmda nebã tãab ninga n wa n yɩ tõog kẽ bokẽ wã wa tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ boka ludba tɩ b be be tɩ ned fãa na n dɩka tʋʋm sõng n kos Wẽnnaamã tɩ yembrã kos Wẽnnaam nens n zãada rogdba tɩ Wẽnnaam lak kãngã võore, tɩ yembrã kos Wẽnnaam nens n bas yoolem Wẽnnaam yĩnga tɩ Wẽnnaam lak võorã, yembrã kos Wẽnnaam nens n kõ neda hakɛ yʋʋm ka tɛk loogr poore tɩ Wẽnnaam lak tɩ bɩ ad yaa ya Wẽnnaam yĩng tʋʋm sõmsã. Tõnd sẽn zĩ ka wã, ned sẽn tʋm kiu loogr poore, b sã n yeta tẽegã kos, a tõe n tẽeg tʋʋm sõma ka tɛka n kose la sõsg tõe me pa maane kosgã tõe yãmb yaa pa yẽ sãmba tɩ fo yi yel ning fo dat n tɩ n kos Wẽnnaam yɛɛ bõn wɛ ya bõe la sababa tʋʋmdã pa yɛlg fas ye, tʋʋmdã naaga ne modg tɩ neb pẽg, tʋʋmdã ratame n tʋme tɩ neb yeta zagl me pʋʋdem, zaka rat n yãkame tɩ b yeta zagl me yãka zaka, sãra wa rat n maaname tɩ b yetɩ biirẽ wã sã n paa zagl n maana, a sã n ket n naag woto a tõe n yaa yel-sõm koe. La tʋʋmdã ket n na n pa tar quantité, ket n pa tar qualité, a degré wa ket n na n pa ta ye. La yel b bãng tɩ nia wa yelgra a yaa baab n kẽesd ned arzãna, bala neb n na n paam Wẽnnaam arzãna n kẽ la yaa b sɩd yeel b sʋʋrẽ wã la ilaha illallah, b yaa kelg n pʋgrame ne Wẽnnaam, b yɩlgra Wẽnnaam yĩnga, yẽ tɛkba la na n kẽ arzãna, a pa tʋʋm baa sẽn paam yaa sẽn sɩd pelgã pʋgẽ ne Wẽnnaam la ilaha illallah la a yɩlga a nia wã na n paam arzãna. D bãmba fãa a yaa bõe, a yaa tẽegr n tẽeg taaba tɩ baa tɩ tʋʋm sõmsã a pa waooge tɩ fo modg tɩ fo sã wa na n yãb ne Wẽnnaam n tʋm tʋʋm fãa, fo modg t'a yɩ Wẽnnaam yen t'a yĩnga nia wa yẽ yɩlge yẽ yeta sabab wã tɩ tʋʋmdã paam seem, Wẽnna log n tʋʋma seem. Wẽnnaam yeelame tɩ ned ninga n maana wãna n pelgã pʋg ne Wẽnnaam n yɩlga tʋʋm fãa gill n kõ Wẽnde wa huwa muhsinun, tɩ yẽ soab me leb n yaa manegda, falahu ajruhu inda Allah aw inda rabbih, ad yẽ soaba a na n paama a keoora a soaba Wẽnnaam nengẽ, wala khawfun alayhim, rabeem pa ne bãmb dãmb daara ye, wala hum yahzanuna, b sũur me pa na n le sãame. Mabiis ya rabeem, Alqur'an n sɩd rabeemã ka wa ya daar ning fo n na wa gãe tɩ fa sɩd kõ ya hakɩɩka tɩ rũndã daara fo pa na n le paas fo ye, ya fo baasg na yakemda fo na n yi dũniyã, ya fo pipi na yak fo n na n kẽng laagã, ned pa tõe n le sik yẽ wã n kõ fo yaa bãngd na pa tõog n sɩf kũum a musɩba la a ning sã n ta to-to ye. Bala ya ned ning n gãe n na n ki wa mi yella mosã, yẽ me na n pa na n tog n le yik wilg yãmb bala yaa sẽn mi n sɩf n zems bala tɩ bãngrã ye goama ye tɩ wa paam tɩ b yet tɩ yaa kiida menga a pɩʋʋga yɛlda rabeem ning n be daara fo sẽn na n sɩdga yẽ mi tɩ ya yõora deegr taal woto a sɩd yaa rabeem tɩ Wẽnnaam pʋlem manegdbã yaa la neb nins n pek b tʋʋmã sẽn kõ Wẽnnaamã yaa t'a yaa daar yaa f pa na n yẽ yãnd ye rabeem ka be bala malɛgs n na n wa wall mogda sũuri ra yaa zak ning fo sẽn dabda yaa bãng tɩ b soglame n ning fo ra sãam b sũur ye tɩ zak ning fo sẽn loogr n bãgd wã yaa Wẽnnaam na n wilg fo sẽn maana fo sẽn basã yaa kõmba la arzẽka Wẽnna noor sũur daara. Wa qalat alyahud, yahudame yeelame yaa laysat النصارى على شيء. Ad nasaar dãmbã yaa b pa be yel baa ye zug ye sɩd yelle. وقالت النصارى، النصارى ميلي ليست اليهود على شيء، اليهود دم بي الباي يسيزوي ازي يكز دي يكوي والد يا مني عليه الصلاة والسلام تبتع إن الباي تقول معناه يهود بي لمي نصارى دم رمي لميا تي اليهود دم معنى يتيا النبي موسى لبن النبي يا tɩ taoorata la bãmb gafa wa tɩ bãmb ya pʋ-yagrã b pa be sɩd baa pʋ-zugu ya zɩlb beed bala la yãmb sẽn yetɩ annabi Yisa sẽn wa wã tɩ taoora ket n tʋm nambã wa wallahi yãmb pa be sɩd zugu tɩ yahud dãmbã me yeele ad annabi Yisa ning n gom tõnd taoorata pʋgẽ wã yaa pa yẽla sẽn wa yãmb nengẽ wã koe yãmb me yõka ned bal n maana Yisa yãmb pa be sɩd zugu. وهم يتلون الكتاب تريب ما يعلم حرم لغا في من نامنين ميت التوراة يسيدا عيسى مي يسيدا وانا نبيا بما ما كرم دا انجيلا ميت التوراة يسيدا عيسى مي يسيدا موسى يسيدا بما ما كرم انجيلي ميت التوراة بما ما كرم هكذا بما ما كرم التوراة والانجيل بما ما كرم الانجيل ميت التوراة يسيدا بما ما كرم التوراة والانجيل يسيدا ويبقى ما يحكم من نامبر mi tɩ bãmb fãa vɩɩmã fãa bee sɩd zugu la b zĩndame n tak taaba tɩ b baa yem be sɩd zug ka be tɩ Wẽnnaam yeele b yaag n karemda Wẽnnaam goama n mi sɩda. Kadalika ad yaa bãmb me yeelgã buud yaa qala alladina la ya'lamun la neb nins n pa mi wa yeele neb nins n pa mi wa rãngã makɩf n dãmba bãmb me yeelame tɩ Mohamad pa be sɩd zugu bãmb me yeelame tɩ nabiyaamã pa be sɩd zugu ye. Fallahu Wẽnnaam me tɩ bãmb Wẽnnaam yahkumu bainahum nam wama ne taab sʋka yawm alqiyama alkiyom daare fima kanu fihi yakhtalifun bãmb sẽn da be yell ning zug n yõ taaba Wẽnnaam n na n bao wẽna kɩ tɩ buuba daare tɩ zĩnd sɩda rame la Wẽna yols arzãna kõng kõlo le neb taa aya rãmbã baasgo d na n yãk naba koɛɛ-koɛɛga n pa fʋs taaba d miame tɩ aya wa sɩngame tɩ Wẽnnaam pa yẽesd aya re gellame t'a waane sõma sẽn yeel bãngdbã sika yõ lislaam n weel pʋgẽ fo ba lislaamã ad Wẽnnaam pa wat n yel fo goeemã pʋgẽ rẽndame tɩ Wẽnnaam na n wa Wẽnnaam pa yẽed yel fo goeemã pʋgẽ rẽndame tɩ Wẽnnaam na n tɩlgdame ne yel sẽn ya sõma neb maan sukr fo sẽn wa n kẽnd fo goeemã pʋgẽ wa sɛg yel ninga tɩ pa fo n bao yelle fo tʋmda tʋʋma la Wẽnnaam wa n bʋyame tʋʋmã sãamame maa fo kẽnda sẽn kẽna Wẽnnaam wa n bʋyame tɩ yel paam goeela pʋgẽ pa fo yik n darg yella koe ad Wẽnnaam pa yẽesd yelle fo vɩɩmã pʋgẽ rẽnda tɩ fo sã n maan sugr Wẽnnaam na n tɩlg sõma n yeela tɩ fo sã n dɩk yella n kõ Wẽnnaam la fo bãng yɛlsg zĩigre sõor yaa wʋsgɔ neb sẽn da tar bũmbu bɩ maana tɩ bũmba saam masba tɩ Wẽnnaam tɩlg ne sõma n yɩɩm b sugda loogr poore la b saka loogr poore rẽ lislaam fãa bãnge fo wa n kẽnd sɛg yell ning fo goeemã pʋgẽ fãa rɩk n bas ne Wẽnnaam sã n yel fo n darg toor koe b sã n wʋm aya gãngã n yik n tog n zab ne tʋmd n taag n bas tʋʋma tɩ aya wa yeelame tɩ Wẽnnaam sã n deeg bũmba la a tɩlgda sõma n yɩɩ woto tɩ yaa pʋgẽ garg yɛla yel ning Wẽnnaam sẽn kolta na n taag fo bɩ maana fo sã n maan sugrã pʋgẽ ad Wẽnnaam na n tɩlga sõma n yɩɩ woto Wẽnnaam tɩlg sõma n yɩɩ woto Wẽnnaam maan n kɩlla sɛba sõma b leb n yelgd la aya dãmbã pʋgẽ tɩ d zãa sʋg-sõng niisi sʋg-sõng niisi n pa nafda sʋg-sõng niisi n pa nafda sʋg ning fo n na n sʋk n nafa yẽla Wẽnnaam baood tɩ sʋk n paam n nafe fo dũni rasem dãmbã pʋgẽ la f beoog daara alkiyoom daare tɩ la aya rãmbã tog n pagame tɩ arzãna ya Wẽnnaam n so pa ned baa yaa arzãn ye yahuudã beelame tɩ arzãna yaa bãmb n so wa pa woto nasaar dãmb yet tɩ bãmb n so wa tɩ Wẽnnaam ree arzãna ninga nuge bɩ ned fãa tʋʋl la a bas goam d tẽegda taaba d bas suda d bas nin-ninse tõnd sã ya wala bãngdbã sẽn mi zĩig kõt vẽenemã tɩ b gomda woto la woto fo pa tõe n togd sɩd yẽ tɩ fo pa kẽ ned sɩɩmd rẽ la tõnd la nin-nins n yaa kelgdba d maan sugr n kelgda d wek ne tʋʋma d maan sugr n kelge la ned fãa nar tʋʋm sõm sẽn na n nafa n tol la a bas suda tʋʋba la gom nins sẽn pa nafdã t'a pa na n naf fo ye arzãna kẽeda ne tʋʋma a pa kẽed ne goama a pa kẽed ne no-koeem tʋʋg a kẽeda ne ned fãa n tẽeg tɩ rg n yɩlg nia wã na n paam Wẽnnaam kosem Wẽnnaam yeelg arzãna beebã Wẽnnaam nugi b na n kõeda nin-ninga n yɩlga tʋʋma n wa bãmb Wẽnnaam nengẽ. Wẽna sõng tɩ rɩɩgrã tʋʋma, wẽna maan tɩ sɛg sõngo, wẽna koeeb ne lislaambo, wẽna baas ne kalimatu shahada, wẽna maan pʋʋr karengã, wẽna gʋl zamaana n kõdo, wẽna gʋl zamaana taoor dãmba, wẽna koeeb ne lislaambo, wẽna baas ne kalimatu shahada, wẽna sõngdo ne Wẽnnaam tũudum, wẽna baas ne Wẽnnaam tũudum, wẽna wa yĩngr na nabiyaamã alayhi salatu wasalam zãma tɩ d na n tɩka woto rũndã la d pʋs Wẽnnaam ne tɩ n paama barka. وصلى الله على نبينا محمد وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله. شكرا لك.